Yo la he de encontrar, la he de encontrar. Y si la encuentro, estoy casi seguro de que he de conocerla. ¿En qué? Eso es lo que no podré decir, pero he de conocerla. El eco de su pisada o una sola palabra suya que vuelva a oír. Un extremo de su traje, un solo extremo que vuelva a ver, me bastarán para conseguirlo. Noche y día estoy mirando flotar delante de mis ojos aquellos pliegues de una tela diáfana y blanquísima. Noche y día me están sonando aquí dentro, dentro de la cabeza, el crujido de su traje, el confuso rumor de sus ininteligibles palabras. ¿Qué dijo? ¿Qué dijo? Ah, si yo pudiera saber lo que dijo, ¿acaso? Pero aún sin saberlo la encontraré, la encontraré. Me lo da el corazón, y mi corazón no me engaña nunca. ¿Verdad? Es que ya he recorrido inútilmente todas las calles de Soria, que he pasado noches y noches al sereno, hecho poste de una esquina, que he gastado más de 20 doblas de oro en hacer charlar a dueñas y escuderos, que he dado agua bendita en San Nicolás a una vieja, arrebujada con tal arte en su manto de anascote, que se me figuró una deidad, y al salir de la colegiata, una noche de maitines, he seguido como un tonto la litera del arcediano, creyendo que el extremo de sus hospaladas era el del traje de mi desconocida. Pero no importa, yo la he de encontrar, y la gloria de poseerla excederá seguramente al trabajo de buscarla. ¿Cómo serán sus ojos? ¿Deben ser azules? Azules y húmedos, como el cielo de la noche. Me gustan tanto los ojos de ese color, son tan expresivos, tan melancólicos, tan... sí. No hay duda, azules deben ser, azules son seguramente, y sus cabellos, negros, muy negros y largos para que floten. Me parece que los vi flotar aquella noche, el parque su traje y eran negros. No me engañó, no, eran negros. Y qué bien sientan los ojos azules, muy rasgados y adormecidos, y una cabellera suelta, flotante y oscura, a una mujer alta. Porque ella es alta, alta y esbelta, como esos ángeles de las portadas de nuestras basílicas, cuyos óvalos rostros envuelven en un misterio crepúsculo las sobras de sus doseles de granito. Su voz la he oído, su voz es suave como el rumor del viento en las hojas de los álamos, y su andar acompasado y majestuoso como las cadencias de una música. Y esa mujer, que es hermosa, como lo más hermoso de sus sueños, de adolescentes, que piensa como yo pienso, que gusta de lo que yo gusto, que odia lo que yo odio, que es un espíritu hermano de mi espíritu, que es el complemento de mi ser. ¿No se ha de sentir conmovida al encontrarme? No, me he de amar, como yo la amaré, como lo amo ya.